timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama, ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife kulilongwedere. Alilongwedere akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake Promilk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka uwu, mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. Promilk kuchokera kulilongwedere, mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. Promilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani Promilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwedere. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu, hayi imwani mkaka Promilk. Inofuna kupikula Promilk, phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo Alilongwedere. Good morning, kwa inu nonse. Yes, wakikanso Sapota ndi program imene ya Sapota. Lelo tili tu kuno ku Bwandiro nditu mene tikona pamenepa. Apanepa ndi pa Bwandiro nditu area 47. Bwandiro iya itu kumene kuli mabakazi. Iya mabakazi tafika tu ku nyumba ya mabakazi. Tikalowa meneko nditu tuloera madera ena nditu kumene kukonzedwa nsewu ndikwina nditu koma lero tili tu pano kufuna kuona kodi maule atibweresera zotani, kodi nanga mapanga atibweresera zotani. Nditu zonsezo zili tu pano tu ndipo zonsezo tiona pa program imeneyi ya Sapota. Abalanzanga tiyeni tichezere limodzi. Kodi mapanga akuteri bwanji? Kodi zabwino inu ndeyati mabanga inu mabanga game ya lero mukuli bwanji? Game ya lero basi ndi 3-0 kadi chuleni ma player follow ama bankers ife rima filidwa ndi Innocent Shema ndi chuleni ma player follow au ama bankers Shema Ujizi ndi Selemani iya chulani ma player follow adichula ma player atatu nditu yazi woneka kuti yazi mabanga zitu asiza abalanzanga tiyeni tendere limodzi nditu koma ndisana tene bwanji ndikuonetsani kuti lero mene mati 10 o'clock ndinali tu pano ona ndinapeza so anthu ena amene anali pamene pakubwera kuti ena kuchoka ku 18 ena kuchoka ku 25 pang'ono pokha tiyeni ticheze ndi akulu amenewa tikateno tilowe mkatimo. Yesterday, muti nayo bwanji game mene. Yino nthawi yafika pano nthawi 10 koloko mafika kale pano. Game ili bwino kwambiri. Oh. Asewera bwino kwambiri. Okay. Ndiponso tiwi. Chapana. Ndi mabwera kuntchito kapena kuzonera mpira. Ndabwera kuzonera mpira. Ndi 10 koloko mpira woyamba nthawi zanji. Maplayer ngati amapemphera pano si mwina ngati nda 7 ali ku challenge. Ino basi wasiya zonse basi ngwera mpira nthawi zanji. Ndasiya zonse kuzaonera mpira chifukwa mpira ndi maukonda. Ndi mwati timu ndi chani? Silver Strike yamba talatu amene wabwera kuzaonera mpira umenewu. Padayo pano nthawi ndi chani? Panopo ndi quarter past 10. Chama. Ndi out strikers spelling ndi chani? Spelling ndi chani? Silver Striker. Yeah, spelling ya Silver Strikers. Ya strikers ndi silver chani? Silver cha? Strikers. Spelling ya strikers ndi cha? Silver cha? Silver Strikers acha. Ndi iya kunena kukule. So ini mwachokera kuti? Ine ndachokera ku 18. Mabwera zonera mpira? Yeah. Mabwera zagwira ntchito kapena? Kuzonera mpira ndembo choka pa 18. Kodi choka panopo kufika pa 18 matenga maminutes angati? Bati naenda 1 hour choka pa 18. 18A, 18C, 18Z. 18B. Spelling ya B ndi cha? Spelling ya B. Spelling ya B.
B tungoti 18B ndio tungoti 18. Spelling ya A ya B ndi 18 eh? A 18B. Okay, yeah, spelling ya 80 ya B akuti ndi 18. Sicho chokulanga. Kodi kamene mugirisa kamene kamagira kamene kotokosera madzina ke mati kacha? Stick. Kacha? Iya stick bali yoendera just ndi stick koma kamene kaka. Pacha timati kacha kamene ka? Kotokosera mano. Pachizungu. Bistic. Bistic. Ndi chani? Bistic. Ndi kachani kamene ka? Kabistic. Iliya nkulu amene watenga kotokosera mano kamene kama chedwa kachani? Kabistic. Akuti ati kabistic kotokosera mano ndito. Game yale mutiyenda bwanji? Tiwina. Ino ndi macho kuti? Ine 25. Ndi 10 koloko ngati mene mwafika kali game ya nthawi Game ya half two. Ya half two. Iya akamuna amene watafika kale tupata game ya half two koma yo afika kale. Iya amajaso ndipo amatokosera mano kachani kamene ka? Kachani? Kachani? Kapistic. Iya ikachoka pa biga pano ukafika pa pistic. Ati ndi kachani kotokosera mano? Ati kapistic. Kachani? Kotokosera mano. Pachizungu chake. Chizungu chake sichumveka bwino. Ndi chani? Pistic. Ali ndi kapistic kotokosera. Akutia? Ali pistic. Pistic. Aya chotokosera mano pano. Akuti chotokosera mano pachichewa, chotokosera mano pachizungu ndi pistic ndito. Iya. Kotokosera mano timati? Pistic. Chotokosera mano timati chani? Pistic. Iya mabanka tu amene kuti ayamba kale nditu iya kunenapo bwino kuti chotokosera mano ndi pistic. Spelling ya B ndi chani ndi 1818. Kunena do. Iya. Achitetezo alivamene pakondesa kuti china chiti chose chikhaletu bwino mpirato ukalero ndiye ndi achitetezo pena paliponse kuona kuyapa kuita mayina mulipo kuti chilipo mbali imenenso mulipo kuti chilipo ena amene enaso amene ali kati pia zonsezi zinthu pano pa akabazaso pampira umeneyo akupeza tu ndalama mene tikuona pamene pa wina akupeza ndalama wina kuti change game ya lero mukona kuti maseo zana wenda banji maseo za lero sikwenda banji lero ndalama zale zuri banji lero zikwenda ndokoma kwambiri okoma kulanga siku la lero ndalama mwapeza banji game imene ya place ndi mabanka lero mupanga business mupanga jani business akupanga business tu kulu tu amene ndiye kodi yanu ndi business kamena gain business geni ndiyo indi geni indi jani business ino komba bati minyo musapota njira musapota police iya kulu tu amene akuti Adidas mnamva pena akuti na Adidas munamva kutiko Adidas amakonda masapato t-shirt spelling Adidas ni cha kodi jambeka ya watu kodi kulanga maji jambeka ya watu maji Adidas ni spelling ndi yani Adidas mapaka oye iya ikulu tu amene tu wa mapaka tieni kumene kuti ticheze tu ndi amene watu amene akuti lero zikuenda tu chifukwa cha iya ito ampira umene mayanga kumeneko keni kwenda manji lero tsiku la mabanka zimayanga zikuenda bwanji bebo banga ndori bari gule kulibe nemwina akamarurunga amene awine ati gula koma ndiyo muli mbali yanji ife ndi fama banka ngati pa home yes chabwino mabanka pa home nditu iya mbatata zili pamenepa ena tu iya game ikamata ena tu akhala mbatata itatimba pa kosi nditu sichocho mbatata itatimba pa kosi kuti zinthu sizinayende inu muli mbali yanji Siliva. Izizi malemba noka kapena makalipesa. Malemba noka. Spelling strikers in the Jano. Strikers. Spelling strikers in the Jano. STRIKA. Spelling ya jani mene? Ya strike. STRIK. Spelling ya Siliva. Dabona ni kulanga. Inuma koma kukuya game ikata. Pano sipo nuka sitadana. Nditutu. Iya. Peter ashadi zabino zabobo inu mabanka zikamena maule ifani mabanka zi ati shadi spelling shadi ndijani
RD. SHARD kunena kwa chani? Kwa shadi. Spelling ya shadi SARD. SAR chani? RD kunena tu kwa shadi tu amene abaso ndi shadi aticho iya konzapo kuonapo iya SRA abale nzanga chipando chicha chili tu mmene mu tent lowetu mmene mu mabankers geti yawo tundimene tent mmene tuone kuti zinthu lero aziyenda bwanji koma sana teno tent kopensanso ulemu kwa anthu amene ali mwapa pa geti tu pamenepo amene tikuona pamenepo amenewo kodiwo akuti chani kodiwo amasapota chani abale nzanga muchandanenera kumenanso alembera pamenepo ndi mabaga Silver Strikers Football Club tili kuno tu ku iyai kwa Silver abana zanga timve akamuna amenewa yalowa zingati mene yaulele mene yose ikuoneka yose tibesa chitetezo ta muli timu yachi mabaka kumeneko asiripa inoja mapaka nde apa bundikira jana bundikira nthawi bwana akangoyamba mpira fetugalo muno akawuyamba mpira tembu zikalowa osadusana mbike ngati zikangokhala ngati zitamangokhala koma tizikuonera mpira chabwino maule inu ndachani tata nyonyo mlantia kwanetu ndino achani Silver kodi spelling Silver ndi chani mwati bwanji ikisa nene mwalipira zingati mene sinalipira mesa ground ni bafumu ndi alipira sinzira lipira timango ibasa moto bali kumefika maule mufa pamenepo matibanji anthu ndaule security litaiti security khazikitsa bwino palibe chovuta anthu abwere maunyinji azonerekera kwa anthu tumene ali ukoko kuti tight your spelling ndi chani tight achicho zili bwino anthu amadandaula kuti nchesi zagende zatali ndefetu kunena achesi zoni kuti security li bwino chilichonse chili malo manje zili bwino zabwino security amapaka achilichonse chili bwino zonse zili bwino security ili tight kunena ndizoona mwaona mene ndachokera kumenecho zafika kuno kuona kuti zinthu zili zabwino zachani zampira atibwera akuti tight spelling tight ndi chani ndaiwala nabwezonera mpira spelling tight ndi chani tight TIGHT ndathokoza iya kuona foto kumene kuti akuti tight security ndawona iya kumene tilowe nawo tu account imene mo tione kuti kuti imene mo koma zikuoneka kuti lero security ili tight adu sana ayo ticket ayo support ticket security ili tight kodi ticket tudulira pano kule ticket acha ndileke ndalama umomuteti ili mulimbaliti iye tukutishira mulimbaliti ife nda security ndametu kugulisa matikiti koma matikiti kugulisa mpaka nyumbako ndatokoza mwina tu poti mwabwerene akuti Silver Strikers spelling strikers ndi chani chatenda lino yaji iya kwenda nawo abale zanga iya itu amalonda iya itu ndituwitu apo sepa nditu pa ground tipamene pa 10 tione 10 tifike tu pamene pa tione kuti zinthu azili bwanji ndi pamuno boka 10 tisuzume ground imene mutione kuti iyayi warm up ikuyenda bwanji
tanenera mene tikonera tu stadium ndithu mbali imeneyi ikuoneka kuti ndi mbali imeneyi tu ya maule ndithu Packers ndamene to ali kumeneko ndithu mene tikonera kuti anthu abwera masimene timayembekezera tikanena kuti zimene chifukwa cha ndalama imene ayikapo 7,000 ikuoneka kuti ndi ndalama yambiri koma nthawi idakali ndithu kwasala maminitsi angapo kuti mpira uyambike koma zikuoneka kuti zonsezo ziyenda bwino ndithu. Mabanka ndameneto ali pamenepo akuvina akuyimba ndithu kuti zinthu kaka maule oyimba ndepadali pano silikanena kuti taonapo enayo sakuyimba iyayi siziona koma pang'ono pokaso tingoiona stadium tiyambire mbali imeneyoyo tibwere kuzungulira koni kuti anthu apanga bwanji tione kuzungulira stadium. Zubiza na maji mpira zime. Stairo. Zimudi maji kwa. Ndio pula pula hii. Bakare taona ni pakiteka zikurubiro. Kwa magemo hii ndio pula pula. Game ya pula pula. Ndio. Game winner ndio. Ufuna mabega bwelele. Ababa si naone bwino akuti baji zigoli za baba. Ababa ni FCB 2 silver 1. Okay, mina FC pia utando za jani. Chambe mozi Nyasa big place. Nyasa big place. Nyasa big place. Maule da mene FCB kwanza Nyasa big place. Nyasa big place. Nyasa jani? Big bullet. Nyasa big bullet. FC Nyasa big bullet. FC. Nyasa big bullet. FC Nyasa jani? Yeah, kani yake tu ndibe. So mkulanga. Akudi mpira ndi wa Super League. Mpira ndi wa jani? Wachani Super jani? Super League. Spelling League ndi jani? Ndi momwemo. Ndi mwana namo. Kuti banji. Spelling yake. Yeah, tenden. Zabino. Maule game yale rudi bomu nayo banji. Mukuti nazo banji. Ndi utakona lidawina kwa bili. Zigoli zingati? 1-0. Yes. Asi badada chinya mina chigoli chimozi. Ife 2-0 singate kuwina. Kuye chikoza kuwina 2-0. Yes. Iya akuti maule asili badanya chigoli chimozi maule awina be 2-0 nditu. Kunena ndatokoza mayagadeni aziko mukwambira. Tendende cheze. Iya lero kucheza kulipo tu kuno to. Kuchoka tu kumaule nditu now grower kumabanka kodi mabanka pahomo atibweresera zotani kodi mabanka atikonzera zotani maule apanga banji lero pahomo todo silver pakwao Arsenal pakwao abalazanga tieni tilowe kumabanka 2-0 unena zona ndituti babati terati awadani awada kuti ambochinya chimozi 3-0 silikate kwamenya 3-0 tiamenya iya apulesi atonyenya chigoli chimodzi ife mabanka tiamenya apulesi 3-0 eti Abrazanga,
ena akuti tobwati game kuno tukuja popcorn amene tukuja chani chimanga chipati chani paja chimanga chimene pachizungu chake chama cha proxy tukuja chani amene chimanga pachizungu cha proxy chimanga cha chipati chani proxy chabona yeah amene tundi proxy nditu yeah tumunyakati fruit kapena vegetables kunoko kumpira azongoja basi ngati fruit kapena vegetable fruit ready yeah popcorn itu amene kunoko tikumunya ngati fruit itu kuno kuchani kumpira ready tikumunya ngati chani fruit kapena vegetable fruit tikumunya ngati fruit ready yeah popcorn itu amene tu kuno kumpira tikumunya tu ngati fruit nditu yeah matimu akonzekera kuti aloe abwalo ma substitute alowa kale kuona so kuso Peter Mponda ndi gulu lake lalowa kale pamene hapo Paliskiri tu amene paliskiri ready enda zona ndito yeah padali pano mwina sono mwanyamulatu nyamucha tena anthu simene timembekezera anthu abwera apang'ono ndithu mwina game ikamamaliza iya anthu akhala atabwera koma iya padali pano zikuoneka kuti ayi anthu ndochepa simene timembekezera ndiganiza kuti ndalama inachuluka koma iya anati zimene amafuna kupanga zimenezo kunena kuti ayi chiterezo komanso umoyo wa anthu ukhale uli bwinobwino mpira wayambika ndithu Komazere kwako mbona game yale munai manje Silver ikuina kwambiri goli zingati Olo 3-0 Silver ikuina jani 3 jani 3-0 kodi babira mamini sangati mpira jambikire pano ba seconds Silver ikuina manje iwina koma basada jinyo koma iwina muli mbali ndiye muli mbali Silver Tigers kumeneko mwana kumeneko zale zubani kwanza mbili mabwera kundikanka lero zenda bani lero tuli wina lero kukezondika MaBankers tafika tukuno kumaule nditu game idakali momu cha 0-0 nthawi yakupita poso ya nthawi ngati 5 minutes imene yapita nditu ya koma kuona tu
amene wa amabankers. Kodi mabanka atuza kulanga zabino kai namu mugwira ntchito yanji kuno akusenzana mwapa pano senzana mwapa pano mukwere pa mwamba mubanka chani ntchito yanji ina ndi steward wa cherezo oyang'ana masapota. Steward spelling steward yonja Spelling yake S W S W D I steward SWDY spelling yake ni mene steward edi yes inuso mugwira ngati cha steward spelling ni jani matijani S W D Y I Maria SWI spelling ya steward ndi imene SWI spelling ya steward iya munthu oyang'anira opereka chitetezo kusede ndingona kumbuyo mamasho ndi adios mamasho ndi ati ndekali ndifajerezo ndifajerezo ife nde mamasho audi majani mamasho spelling masho ndi jani wandi takusanya hawa tiambeka yo inu ndi hawa wandi masho spelling ja M S H O masho spelling ya masho tu ndimeteti pakumbuyo spelling spelling ya jani masho mwadibanji spelling ya masho M S H O iya spelling ya masho tu ndimene tu mene taimvera abalanzanga tien tipitirire koma iya tukutene tingona so mayi tu ameneyo iya wachena tu akuoneka bwino tu amene tamonena kuenda tu pamene popo mayi zabwino tu mabanka bera ngamba mbona mbona tizenda manje ndona kuti 20 mabanka 20 0 kodi mapolisi aseta mapolisi akuchokera kuti mapolisi akuchokera kupitizi ndekemya lero mbuchone kuti mabanka zoma awe koma apolisi watati achinya chigoli chimodzi simukona kuti mabanka ngawine 3-0 iyayi apolisi achinya chimodzi mabanka sangawine 3-0 ndakona yes iya itafika tu kuno tu kumabanka nditu iya mene tikuonera pamenepa iya kusangana kona ina ya mabanka nditu tien tife pamenepa kodi yo akuti manje pene tiwina lero kumalira tipulesi kumatiriza kwambiri yatiriza kangati sasa linairiza paka musu stadium ichisisima unganaji ya atuzamujana zikori Sabino kemi yale mutnayo manje kama linayo rive tingona zori ni masopenyo ritowina kama sidi shuwa masopenyo ndali boriwina tiwina wina kama ruwina jame nyangadana akuya game limene tiwina game imene jame nyangadana ati jame nyangadana silver kwa kwao Arsenal pamoja boko cheti vile vile
Oh, achicho. Kemu yale mune bwana. Yale loi. Iwina kama panga. Iwina. Mulimbali hapa. Mulimbali. Ndilibala silver. Silver. Kema mene mbona banje. Mene iwoneka kuti ifeyo tiwina ngara silver kuno. Ine na nyoko zamkulu ne group village headman jakwanira. Machoko kuchaya ndi? Zamkulu. Zamkutu. Group village headman jakwanira ndi. Inu yo group uchani? Chakwanira. Ineyo Zankutu ndeti muyanga ni imene silver izizi Zankutu ndito inu lero Zankutu izachoka ku blanta yazi Zankutu a village headman ndinuyo ineyo nduti mwayimira muzonse inuyo inayimira muzonse kubwera kuzaonera pano amona bwanji inuyo nditu tiwina zingati pamene 1-0 adawine 1-0 ndani silver awawo abulesa atanyanya chigoli chimodzi silver singate kuwina 2-0 siziteka zikozo oteka pachati mabweza tikoza wina iwo anyanya chimodzi tikoza kuwina 2-0 kunyanya ziwiri taona village headman ndani chakwanira zachani Zamkutu ine abulesa nyanya chimodzi asilipa kuwina 2-0 nutero Zamkutu maiona imeneyo ndaiona tu tanchijani hapo akuchedwa aso auchedwa moiba tusola nyamata wasa kungo yesera lero babarude sali babarude emwe utedi koma sajani timenezi Zankutu apule sikinya chigoli chimodzi koma silver wina jani 2-0 ede kabla 2-1 ede sajani Zankutu ya kona se akutiti amati chani ndibanja ka 3000 uyuyu beauty uyuyu munati mukuja ku Zankutu mmajanga ti fruit kamena vegetable sikanyama kamene nemunyanga ti kona se yachani nyama yacha ya bipi pachizungu yacha kau kapena ya ng'ombe pachizungu pachizungu ya ng'ombe pachizungu ndi chani ko ya ng'ombe zabura ready zabura nyamara imene iyi
Matala ndiye mati nyama imene iyi tija ngati chani? Ndikudya ngati masamba. Masamba eti pachizungu tija ngati chani? Mkuli village chani? Chakwanira. Tija ngati village ya kwathu nyama. Tatokoza. Nasiko mkwambi program yake ndi imene ya Sapota. Zankutu tizimene tazimva pamene pakuti ayi abulesi unyanya chigoli chimodzi silver iwina 2-0. Komasa kuti nyama akuti ili pamene pa nyama imene akuti imeneyi tija ngati ma vegetables simwateno utero tu. Eti Inde. Sachani? Zankutu. Mwati bwana? Makoko tikaso pacha? Pabwendo panga pomwepo? Ndaika pamwendo ndaika pa dress. Nde pamwendopo. Ndazanso simunapendeza. Mwangu yamba kudya nde makoko somukasa kompaso. Wama chasuido meko energy. Sabi nakulanga? Gemu munaye bwana. Gemu munaye bwana. Muli mbali hiyo. Ndio bankers. Bankers? Kasi kusama njiro. Sisi njiro tunteza huu. Kodi hapa tukuja ngati fruit ya vegetable. Hapa. Food ngari ya? Tukuja ngati fruit ya vegetable nteza hapa. Vegetable. Ngati vegetable then. Iya kumene kuti nteza umene tukuja ngati vegetable tu pano tu bene tukuja nteza tu umene unditu iya ndatokoza mayanga de. De mati makoko ndizika kuti? Hapa mwendo bomba. Mene tukumvera muza mene anina matalawa za nteza umenewu. Nteza umenewu ngati kuno kwenu. Mukungogulisa sisi njiro sichani nteza ophika ngati umenewu. Ndiye mati mukugulisa ngati fruit kamina vegetable. Vegetable. Ngati chani? Vegetable. Ngati ya? Vegetable. Vegetable. Chabudo iya teza tu kuno ku stadium ku Silver Stadium kujedwa tu ngati chani? Vegetable ndiwo za masamba. Iya atu kujedwa ngati ndiwo. Sabino. Ndio mwezi msita. Unaenda zona? Kimi na sigati? Aba 4-0. Apule sadati ya kinya chimozi 5-0 singate kuiwina mimi. Kozo winner. Kozo winner. 5 jani? 5-0. Apule sunyanya chigoli chimozi silver iwina 5-0 ditu ya kunena zo ya. Iya game tu yata ma player akupita ku dressing room nditu first half ndi imene yetu ataona to pamene pataona chigawo chosangalasa kwambiri koma Bullets agogoda pakomo kwambiri pa Silver nditu kakale Silver ali pa home koma Bullets agogoda tu kwambiri to apa pamenepo mwaiona bwanji first half madawa Neno first half ngayono. Kote kuti mkigawo kaboko anyamatawa akumana ukawo kamina kumenya mpira koma mau otine ningangula chidwe ndi awa. Yes. Mpira utira 1-0. 1-0. Kupambana Silver. Akuti mau achidule anganene madala amene ndi 1-0 mabankers awina 1-0 ndiyo. Bullets atati achinya chigoli chimozi penalty yokuti mwina zinangochitika hapa sa penalty. Singathe kuwina Silver 2-0. Opeza mwatero kuti no zikanangotero. Ndiye zikanangotero ndiye zitero. Bullets inya chimozi Silver kuwina jani 2-0 ndeti. Zikakazotero ndiye. Zijiti. Molimba mtima kuti mabanka Bullets inya chigoli chimozi mabanka awina 2-0 eti. Awina 2-0 ngati atata ikachigoli a Bullets. Atayika chigoli chimozi a Bullets. Mabanka 2-0. Tuone background 90. Ndatokoza iya. Madala to amene tukunenako modern. A Bullets inya jani 1 eti akayika chigoli chimozi. Akayika chigoli ndiye kuti Silver iwina 2 jani imenya ziwiri 2-0. Abalanzanga half time.
second half. Game tiwina yakale kuti pali zitopotopozina zimene sizamumpira matungoziona kodi mpira wa Malawi zikhala choncho ino achicho mukona masapota kumakira kuwa ground kumakapanga zopangapanga za mpira maule ino masapota ano apuleza osalesa manje yasini vapo maule ndiye wakwimbawo tipapita kumene kuja maule ndiye wakwimbawo kodi maule wasilva ngapita kuchamangiranso kumasapota apuleza imezi kuchitikana inu simukuzaona achicho tiwina 1-0 ya 1-0 iyi kunena kuti game imene tiwina pamene waka change vine nawo pamene pa You have a certain criteria in your selection. Certain jani? Certain criteria. Mina criteria spelling yake jani? Si. Criteria kuna. Je ni maona jani? Si criteria kuna. Ndio kulu tu amene yanazitanda jicho maona jani? Ine ndiku yankirani bwino takopasa fuso limodzi fuso limene ndi madani mumasanga mumaona nkhope mumaona sereni chani game ababa tiberekoneramo ikuenda bwino koma kuti pali vuto linake panapanga phokoso kumapeta kwa first time first time kumapeta kwa first time anapanga phokoso naona ngati Silver anazeka tusakhala bwino anthu akuti mangwala aonawo ndisinaone koma zaoneka kuti kumene kunali mapeto achani chigawo choyamba pa chizungu chake first time zinali padipo pano pa stadium ya Silver apa patalo chigawo chachani chachiwiri pa chizungu ndi chani second time talo watu chigawo cha second time tu kuno to uchani kulo ku Silver ground ya Silver pakwawo penepene chigawo chachani chachiwiri pa chizungu second time ajijo bwerani muzakhale ndine pano muyati yakwale ndi pamene so tambapo pa second time chichiti chigawo kuno kumaule tumene tikuonera pamene pa maule ali pamene pa bwanji tolokereso tu kumabanka tikaone kuti kumabanka akuti tu bwanji program yake ndimene ya sapota ikuendapo kumvapo tu masapota osiyanasiyana koma panali pano ndi 0-0 tipite kumabankas akuti dabe chifukwa chani kuti game imene dabe si dabe akuti chifukwa chani dabe
Mwari jani? Akuti dabe chifukwa chani akuti dabe? Angasa bullets adazolowera usokoneza. Ande mpirawo kazonse mmene timakumana ni bullets kumakantu ukondo ndithu ifo choti amaopana. Nde chifukwa chamati chani dabe? Chifukwa bullets anazolowera kutani? Basi usokoneza. Iya game imeneyi akuti ndi dabe chifukwa chokuti bullets amasokoneza chani? Basi nde chifukwa chamati chani? Dabe ndithu. Iya game imeneyi amaicha dabe ndi iya mwaitu wa silver tu umenewu. That's what I expected, bro. No lie. I'm that kind of nigga. I know football. Mabanga analyze. Na play yako ni masabura. Pano bandungoni labo zingine basi mzoa kana mameja. Game ili bino kama hii. Ina maana game hii sina one popo mix ni masabu. Game hii suluziwa. Umeona game hii? Masabura ndani huko. I think game hii tasuluziwa man. Kwa ine oro. Mwanipa mata. Mweneo. This is my wish. Nikafunditsa nitakumana nano man. Ja bless you map. Dema kumana ngine event. Okay, anyway. Mapula nizo renew kumana ndaga accountant. Ori mutu mona ngari. Mimi na hage umano. This is me. Kulanda ulatu kwana malira amene amaganizo talero atenga 3 points pano anazipopa kwambiri kuti atenga 3 points koma iye mpira ndi mpira taona ni tu masapota maplayer iya itu kugwirana pamene poli izi ndi za mpira nditu 3 points yakanika Mayanga mai 3 points yakanika simati atenga 3 points banje zativuta yani yake ndimene zativuta maplayer kupita tu ku masapato kwawo zoti ayi ife tinakonzekera koma ndimene zimakhalira ndithu amenewo mabanka mbali naye apulesiso kupita ku masapota awo ndithu ndeyayo kuti game imeneyi ndi ya draw kodi draw pachichewa nanga pachizungu ndichani nanga spelling ya draw ndichani tentake akamuna alitamanga chani draw kodi spelling draw ndiya tiambeka yawe spelling draw ndiya Timagara gana maboys. Spelling ya draw ndutita gaona chani maboys yeah. Spelling ya draw imene yapaka panopo ndiyani spelling ya draw ndiyani spelling ya draw zilingali kufanana maboys nde pano pira waenda banji wamanga chani 0-0 imene timati chani draw game pachichewa pachizungu timati chani
tikati draw game ndi kufanana mphamvu eti kufanana mphamvu spelling draw ndi chani kufanana mphamvu spelling ya draw ndi chani kufanana mphamvu spelling ya draw ndi chani kufanana mphamvu spelling ya draw ndi kufanana mphamvu ndithu yayi kunena tu kwa mabanga amene anamaliza amene dia izinthu sinaenda kumabe 1 point ya basibe navomereza nangati panga bwaji timene kumaliza ligi cha lerolo ya sisi naende koma timene timayembekezerera pamene tukagona tilawaso mugawo linaloganizira kuti kodi zinthu ziyenda bwanji zona ndi uje asikhala basi ngati uli munthu wachikulire ndi Wanderers ziyenda koma kumene kumayanga zatikuza bwanji zimene zikuona solia pana matrauza yamba ung'ambika chifukwa cha ife tikulira basi tinakabwete kati nakabwezera ndi chipongwana panga akaya moti khumakhumayo sinandaula kwandi tikafika ku nyumba inde mkutaliza kutalikirenji ifedu apa pachito tagwira makala magemu awene performance tingaluze pa Wanderers zoti amaoneka kuti place itenga 3 points mwatsoka zapo zoti ya draw yawawa kwambiri andi mwina kuti afike mpaka namenye magemu onse atatu kapena awiri chika chinthu cha mtengo wapatali nzovutirako yawawa kwambiri kwa anthu amene anakwera koma tiyamikire kwa ife amene tili a Silver Strikers tiyamikire chani pamene tingoyamikira funa kuti ife mabanga sitapanga draw tiyamikirapo chani pamene inutu mukunama titu tatipaseni spelling ya Wanderers spelling ya Wanderers ara yes kulanga msarengere zawo mwandona nenda seka isingu muli serious Wanderers okay kulanga chanena afro kusandawa danena ni mali okay my chanena spelling ya Wanderers Susan WANDERER Wanderers drama hii WUNDU W jani WU NEUE iya itu mabanga zitu ndamene kunena po spelling ya Wanderers imene akuyopa WUNDRES Wanderers ndimene taipatoa pamene okay abalanzanga imene itu inali program imene ya Sapota iya ndabweratu pamenepo kumaliza program imene ndi asungwana ndi madalaso amene akotipasa spelling ya Wanderers akuti malembo oyambiri ya spelling ya Wanderers ndi WR yes komanso iya itapesanso madamu amene so atipasa spelling ya Wanderers WUNDRES nditu ya Wanderers nditu abalazanga George Brian Pipa program imene ya Sapota iya kulira iya mabankers kulira mabankers kuti azinthu sizilibwino kunena koma matipa Wanderers poba akuti ayi pa Wanderers po iyayi nditokoze kwa Isaya amene ndinali naye Isaya Mphande amene ndinali naye kujambula program imene ya Sapota George Brian Pipa program imene ya chani kuti wewe akutuma ndani matibanji inu mwana na spelling ya Wanderers tanena kale matibanji baja ERS iya spelling ya Wanderers imene yetu koma ine nimadziwa timati Wanderers koma iwo atipasa Wanderers ndimene somayitu amene to atipasa bebe ajicho kodi muli inu kumene koko mwina ndalama icheti chose pa chati kale pa 100 ndipereke kwa ndani wakhoza ndani apa palibe wakhoza 100 kwa 100,000 ili pamene pa mwanayo palibe watani palibe amene wakosa iwe ifeta koza hapa mwana ni namata Merana bafupi okay sha nanga merana papa kulanga iya anamalira tu ndambi ni mungu anasoma trouser ali pamene pandito anamalira uka spelling ya Wanderers ndia WANDERERAN sorry
Can I wait for it? Can I repeat it again? Repeat it again. Repeat it again. Repeat it again. Again. Yeah. Repeat it what? Again. Spell wonders. WANDERES. Wonders. Spelling ya wonders here itukupeleka akoze ndabasa. Simunavede. Kamwana toka kama sio spelling hii palibe tu wakoza bo spelling ya wonders. Mina mkaine pata lipana? Aya baba sinalingalire. Sinalingalire 100,000 kulia sinalinga achicho macha ubangana achicho macha kuona nkope akuta achicho maona antu alukushaba amateno eti nde matijani okay tiambe mina ya strikers S-I yeah S-I-L-V-E-R imene sichani striker George Brian Pipa paka mimene ya Sapota Iwe koma mwandibela okay as strikers chani CI chani CIL ase ya time guy CI chani CIL VE R C yeah but spelling silver ikwamba DC strikers ikwamba so DC okay S E okay talemba S baba talemba S I L tata fuftani S tamulembe talemba tu okay S E R tafuta kaenda mene ufupute bye bye. Timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama zimenezo timadziwa ife kulilongwe dere alilongwe dere akupangirani mkaka kuchokera ku soya mkaka dzina lake Promilk kuchokera ku soya komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka wokoma mkaka wopatsa mphamvu mkaka olimbitsa mafupa komanso mkaka wokupatsani inu thanzi Promilk kuchokera ku lilongwe dere mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu Promilk ndi mkaka wabwino kwambiri khalani athanzi imwani Promilk mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a lilongwe dere mukananso bwanji lero hayi mkaka umenewu hayi imwani mkaka Promilk inofuna kupikula Promilk phone 0111754111 kapena 0887374741 mulankhulane nawo alilongwe dairy.